Poirire buya omwancho morigeria wigitaseni kya Ndizi TV nino kwegena mbuyogenderete ase rituko rya rero nigo kwarigania twemanya mangana maya ase nchera yowenge nigo charagire CHINSA IKOMI chabono maragoba chatariki 15 setomutenyo gato omwaka bwechirubire na 2024 erieta DORCAS KEMUMA na nigo tokobatanere LYDIA MOSE oyokene kingo kumanyiria ase nchera yemanyirio nedesara MOMANYI ng'amayo gine chibichago ikere asenchera yo wikirano nabogo tobwatia wetera senchera ye mitanda asensemo ya Facebook otinye mna Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube tobwatie mna Ndizi TV News naboigo ase website yetu otinye mna www.ndizitv.net. Abasaye nigo baboriwe gutigana n'obutumeki bwa marwa amo nebinyugwa bigotindia ose amaryogo yogotindia asebono batebiwe babe bakorigia emirimo ose wesonania amo nebikundi ebyo byamagendo ebirachi kubakonya goche ase amatuko ari mutweka kwanayo no waziri bw'obochenu ase county ya Nairobi Geoffrey Mosiria ase aburobosemi kabotebamna niga abwateganga yo nekinga nkorigeriare abasaye emirimo naboigo kwene kinga kubaigorerare ebyasara abunenjera yemo yogosira abasaye rero inde no mogoko sana ko bantu mirana n'abasaye ba Nairobi County ari Embakasi East ase babwate leadership yabo ya youth president or Ritimo Kaka na Sokoro, who is the chairman and the vice president, the president here. The youths have decided to come together. Abasaya baito bachandikire. Na hande baotena bachandike Gusii batame ucha Nairobi na hande baike Nairobi bache kuchandika. Te ko baigo. So bamwire komera na baibol na ki twachandikire. It was the youths nakitora akonyane. Kera na bokonyora ninde jobless. Okobango ligasi obisi no ori jobless ero tata iti obisi nimbwate njana na mokonyanyo ori opportunity yegas no ne yogosibi. So we have started a conversation yokoreta basayamo erinde tobora ni naki how can we build and empower one another. Where I sit as the chief officer, I've had a conversation with them na abate bi Nairobi chigasingobe kuchire portal asibali basomete na bali vijana bitabwatie gasi bado ntubwate chigasiri che vijana bitasomete bine biasara ntubwate chiro chetu chikwaga chibono iga ntubwate open markets asana barabara ende babe chi hawkers kiara hawking teriye kabiragete no mugusina baokara hawking. So tutaite vijana wajitume babe innovative ba utilize the resources chira available mbale babwate byombe babwate CCPO mbale be organize babwate mpaka mkokoteni bakana ba collect yo chavu kurwase chinyomba bakanu ngakitoko bakonya wanyore ebijane Omoske Richard Monyancha ni gobono aorokirie omogokoye asoroboti Rwanadiko kosokiwa na kwereriwa omurai wense Dr. William Ruto na boigo omurai bomo bwazimio Raila Odinga asebono atebira nerebuya oroboti orororigeriwe na boigo kwangoigwa gokorosigwa wekiombe kya IBC irio obochori bakorekane anene gochia se wodi ya Nyamaye yotoka Imeye County ya Nyamira. Kuwa mononje no murainde ngobolinde kero kyane koro kya Nyamaya ward ne MCA yabo so mwakoyo kiabete fakandi asogosiro yomindo igo ngosaba abanyamaya bonse sebarenga nyasaye gande togotwa omoyo natikotwa ojeyete tigwe Ruto na etwe Raila na etwe Raila ne yuawoja Ruto twatigenera igendo geligende bunge barose IBC abanyamaya na batebiringa akega na romo gasoja kobara emetinye berega IBC abere in place emetende etato mwanya lo MCA Richard Munyanje nyakuba konya na kubwatira na samagendo chinga kichonzi obomo ne chinguru naende otengana abasoido atanu daifu yongo saba asiki family stwabeta tetonyale konya na stokonyala
koko ligereria ebinto biakorekanete moisonde neria omonto kere kwanyore wasukiro jibosio okweba bamino naende kwanyora anene mono enda mwamu play the bigger part yoko separate mu gusianda ansanda ansiare kero mondo mina achire bosio teto tigenda mwamu tiatoe enane omolembe andonse sinyasaye atoira mabaga onye mwana mino chire bosio mubwati korumaiga nae tumaitia angiri awe siri korokoro amangana abete bosongo na mangana yo kumya naenda mangana mabe lakini kokoligeria senate nero na yarigeretie kotebeke en abasaye bunaba kaiba kurusibe sinyinge bara komunta abaigasi igendo kerikero kyo oyo minto deputy governor onye wage kolete na eno mwaka wekanisore igongo saboso kesiku osaba mabera sabantu bonse lakini onye ngwage kolete okwabekereirwe na ende aire nenya sayembu yamono asengenjo nerwe koraja kurusi bosoku litukulira elia elio lyokwira na kyana metro mwaka wekanisore na no mwete nyasaye lakini onye yakolekanite na kerikia renge igakero omuntu metana bakoligerete akaroranga kerogo swai emeta nero tugosuka motwe abaibori nigo bainekeriwe buna oborendi bwa bana babo imbuya bore ase chiskuru chingaki aborokigwa bagenderete ne chigosori cha drama ase chingongo AMAYIA County ya Kisii amo ninseto ya Kenya kwana na abariki bamangana omonyakerogo bwe chigosori cha drama ase county ya Kisii Shadrack Michoti yo orebo igo mwarimu obwe skuru ye mo skuru ya Mataga SDA comprehensive nigo aboriria abarimo bari bakwira abana ase chigosori echo kwenekinga oborendi bwa abana abo imbuya bore nabo igo kwenekinga nkobairani abare bare buya ase chinka chabo. Michoti Kisii County Drama Chairman lero go twabanga igori yitimu cyako enda Regional Drama Championship at Senator Kebaso High School, Nyamira County, which is the hosting county of the 6 counties we have in Nyanza. So already as we talk, Chitimu Chiachakire at Senator Kebaso High School, who they are hosting for comprehensive schools. Kevirigo High School, they are also hosting high schools as from today, here Friday. Because the language of Kelinga Ki, Abali Baito Monsi, Valenda Vana Via, Nava Ivoli Vadisia Vana Via, and let us keep connected throughout the securities alert, as a Mangana Amananjira. Also, the teachers, our county commissioners, Nyamira and Kisii, they have promised that they are ready to partner with us as a Mangana security and the things are doing well. Otherwise, Chica already said in Chiracoganda, Chiachire, Kenankubo, getting key team trainers, but in Davana Villa, a Karava Cordier, and the Nevia, to their places, Ewaka Friday, to Asaya Sanga, Atua Maninga, Yosokisavana, by Ganavari, which is a year Villa, Yakara from there up to 24th of this week, which is Friday, we are heading to Embu